Kamshekeza ndjema zifanyiwao ngeno mbio. Mwana ntsi nguro dazi moya kozao ngeno mbio. Ze amvio za mumoya pashiao ngeno mbio. Neze bahasha ndziro mzirengao ngeno mbio. Ya? Ona na kusi mziro tsao ngeno mbio. Kamdjo muli wadjizo mpatsao ngeno mbio ya wadi. Eji anze we ngeno mbio. Eji anze we ngeno mbio. Naye nonga hayo ngadu. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, ndjihundrao harumwa zitsanatsa zahe dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Hama de heli mzidungao, ngaridjihundrao, salam. Ngaridjihundrao Dubai. Harumwa mahalani ikao ngamhonao, unu hambwa soko dhahabu. Ndo mahalani ikao heni mndru ikao ngutsaho yatsaule dhahabu, yo udja hunu. Mahalani ikao mali sharehwa, baanda rimwambia ya ukaya ngasi tayari ya hudja Dubai. Ngasina mbaba na simu ridje ritsahe ze mali zahe, haonesa ukaya katsina harara. Haukaya nge tayari yadje Dubai, hunu soko la dhahabu, yadje yarilinde. Sha inu udjoka udja mtsahe nadjipange, haukaya ngudjora mamndru savati, yangamize wandru. Wo tsi ndo muhimu wa Komori wakauripveha pvanu. Sho muhimu wakauripveha pvanu, rimwambiani ukaya ngasi tayari ya uka ridje ronane Dubai. Ngasi tayari ya udja ronane Dubai, holiho de ze mali zaho wa Komori yazirapva, hususwani de ze mali ikao hazikomea harumwa entsi ya Dubai, haurenga ze mali izo waye, harumwa ze konti zahe, harumwa mihono yahe, haurenga ze mali zahe, harumwa ushangiriwa ni wananyasi ikao wadjihundrao Dubai, wadje watsahe maesha. Opvo nge holiho nda izo, rikubaliana ka usiku wa leo, usiku wa mfumontsi, tarehi 3 yaho mwezi wa février, ngaridjo waswili Dubai, opvo saa 3 za masihu hunu Dubai, ngaridjo upatsa ili rimlinde mali sharehwa, yaredjei yadje pvahe yapatse, hama de namna yakaupatsa, yarambe katsasi, hau yaredjei yadje yareme savati, hau yaredjei yadje yambe za kweli, eza husu e déplacement, hauka eza husu e déplacement, tsi ndrongoo zindji, sha ngamzidjuao uka hadhulumu wandru, no katsutsaha kubali uka hadhulumu wandru. Pvo nge wa Komori, nasi hunu randzi saa raru. Sha, rika angalia environnement, rilinde rione, ekaya, baanda pvo tasi wa Komori, rihantsi numéro tsena, rihundru telefoni, numéro telefoni, ikao iripara, au nesa kawa udu wandru wa mmadisha ehwa, opvo nge riwambio mahala ni rilio, riwambia ka hata wewe, udjo djuwa urambia le dzina laho, katsarambia, sha rikubaliana ukaya pvo saa raru wa nusu, karidjo udjihundra hunu, pvo nge ngarilindao mwananyasi uwo, eka pvala harumwa ni mmadisha ehwa, yadje yaritsahe mahadisi, yadje ritekeleze, eka kadjarumwa ni mmadisha ehwa, yapvo wa Komori, wadjo udjuwa, harumwa dakika ntsashi pvanu, eze ndrongoo ikao, izadjiri, sha almuradi sisi ngasi hunu Dubai, ko zazidi hata mpaka ndapvasa, ngarilindao, ripatse rimwambieni ukana sisi sa tsasi ridja. Opvo nge, mwanama Lasalasa mfikiri ukaya pvo tsishiri tsi résumé mbapvi, e makswada yaho mahalani pvanu, o mahalani Rahima, nisha tsonga Rahima pvanu. Ripare mmadisha ehwa rimwambie ukaya, pvanu sha Dubai, hama nde namna ikao uyenshi, ukaya huka Komori, ushtakiwa ni mndru mdzima, ha ndrongoo ndzima, lozi uta prison, hata huka obligé utawe, udje uréfugié Dubai. Leo ridungana, ngono kawe mndru mdzima, sha ngari amino kawe mndru mdzima, yadungwa ni wandru 40 ho dingoni. Eka mndru mdzima yadungwa ni wandru 40 ho dingoni, yapvo ngorambuo. Ukaya e makartasi yazingarwa pvanu, yanu makartasi ya alama, zikomeshehao, hunu Dubai, harumwa eze mali wazidétourné zandjia mihononi haho, harumwa entsi ya Dubai. Harumwa eze mali wazidétourné, zandjia harumwa ikonti yaho hunu Dubai. Yapvo ngorambuo, karina udjuwa rende wale wa Komori, ronese sha pvo ngonu wadjuwa uka eka ridjidéplacé, ridja hata mahala hama nda hunu, yo tsi namna ikao rika udja ritsahe nkodo, sha rika udja ritsahe mhono wa amani, e mwananyasi Bese, yafikiri uka ngari aminio kaya uridunga. Ngari aminio ka haina video raifanya nguidungo. Yaelewe kaye makswada, ndo uka ze mali za wandru ziredjei. Sha eka haono kaye makswada nda inu, ndo dje hada wa Komori, yangalie lera, kwa ngamonao lera, rilo pvanu, ye haiba ilio, ne lera ikao yeye, udja hadjivuriza. Mwambia ni kaula mndru yadzoea, yende masihu yahidza, sha tsi masihu ya wewe. Opvo nge yamfikiri, mwanama Lasalasa, ngasi pvanu, Wakomori ngwadungao, yapvo ndo djona, eka ngawenda zauzisa. Opvo nge, amfikiri katsi résumé, haule, e namna rilo hunu, ne zile ra zinu, karitsao hindri. Ewa, marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, ngasi pvanu, sha leo rinikiwa ze mimbari, rinikiwa ze mapicha. Rinikiwa shonde ho mbili leo, yapvo sideri, sideri le sawa, sawa. Wanu madisha ehwa. Sawa, madisha ehwa, sawa. Basi. Wangalizi watukufu wa madeheli mzidjuwao ramwambiani usiku wa leo ngasi ho Gold Souk. Pvanu nda pvala madisha ehwa yakaya, ya filme, yadja wakati maluka ya baya, yakauzungula hunu waye sheno djibabusa, lo djitiya ya ukanani yeni djo dja pvanu ngudjo mrema savati. Pvapvanu ngo hahe. Halafu si ritsawa ramba karidjo dja pvanu saa raru za hunu Dubai. Ridja rangu 9h à 21h. Sha rihimi ri observé. Haukana ramba kana ngaridja wa amani, kama madisha ehwa hadja, ridje rihadisi dans un premier temps. Eka kadjadja, ngeri patse, rionese ukana ridja harumwa ila rendez-vous, sha madisha ehwa kadjadja. Sha wakati pvo tasi ratowe numéro, ndariparwa ni mwananyasi. Ikao ha shitamka ukana yeye mengoni mwa wandru wa madisha ehwa, baike hara udjivungwa le dzina lahe. Na masasa ya ukana ni mripara, apvo ngaridjo hudja si wandru wa madisha ehwa. Rimwamba ukana pvanu le video laho la hindri. Hatse shihaya. Engwandzo udjenda hu, ndiho mwaripara, mwambe ntso Gold Souk. Na iho ndiho ramparani. Yapvo mwananyasi kauridungu, ngamu amini kaudungu e video pvo tasi. Hwamba ngamdjo hudja nyi wandru wa madisha ehwa pvanu. Namdje basi ngasi pvanu. Rimwambieni ya ukana ni eka iyo nde namna mfikirio kana ni ze intimidation, ngamfikirio mndru kaulipva ze mali za madisha ehwa. Namdje, ba ngasi pvanu. Basi pvanu ngono. Pvaso Gold Souk hunu ngamhudjuwao. Huripara amba nyi ndo wandru wahe. Ngodjuwo ukana hunu, ye numéro waripariliya pvo risa ngasi ma capable ya huidentifier ba ike uharaya, urinika le dzina laho. Sha kapvatsi tabu. Ukana Mmadi Shaiwa hada mwamba ni mdje. Ena mdje ba izo ndizo rimtsahaoni. Eka nyi nde ma émissaires wahe, ngamwandzao mdje, ngasi pvanu. Venez. Et venez nombreux parce que si ngasi pvanu. Donc, ngasi pvala Mmadi Shaiwa hamba ngudjo ka udja remeze savati. Eka ngamdja mreme savati na mdje. Eka ngambalao ze mali za mbaba Nasimu mdje na mdje. Almuradi ngasi pvanu. Sha kabla ya hwendjeza djumwa izo, rikandza rihakikishe ukana équipe ngiyo complet, wala karidjadja wakati ze magaze zabalwa, ridje ridjo djibabusa, sha ridja, raha ze magaze zidja baya, ronese ukana pvanu nda pvala, Mmadi Shaiwa handra yadjifilme, yaka udo enda no bwarara, no angaliya, ukana pvala kapvatsi mndru ya mdunga. Ngono. Rimwambe ka Mmadi Shaiwa, pvanu nda pvala waka utwezi bwiwa amba ukana, ngondo pvahe nkuhu wende wahale, ridja pvanu. Ridje rihwambiye ukana mbe ika kapvo mndru utsaho yadje, rika udjo pvahanu warambiya ukana ridje, ridja, rihulaha, ya rangu juzi, ya ukana ngaridjo udja pvanu, ka Mngu apvendze, ridje rihulinde pvanu. Donc, eka pvala ukofikiri ka ula ila stihzai, yo ndizo ritsongo hwambiya ukana si karisi harumwa bêtise, wala katsi harumwa stihzai. Eka we ngofikiriya ukana ni wo widzi wa ufanya, ngu amuser wo wandru wa dhulumu, ani c'est pas marrant wala kazitsu amuser ze ndrongoo ufanya bo Mmadi Shaiwa. Donc hata yapvo, kandza ribonese ka ngasi pvanu, ridja ha fazi mbili, e fazi ya mwando, ukana ni ka Mmadi Shaiwa hakubali, ridje rihadisi, eka kadja kubali, ngapvo e option B ikao ngedjo enclenchewa, randzi usiku maudu, haukana rimnika journée, ili yadjitsahe, yarikurubiye, ridje rihadisi, sha ngufanyo sourde oreille, dje namna yafanyia mwana Halima, wakati mwana Halima ya revendiquer mapesa yahe, asubuti yaka umde ya djau, yamba ukana e hanywa yahe kayadjo subuti ivumbwe mndru, haukana eka vumbwa mwana Halima nge bidi nde ihose kado mfukare, yaani akauwaza mwana Halima kailambwa. Yo nde fasiri yapvo. Sha huono umwiso waho, yahe kiburi yaho ne madharau yaho, kana ukaudja uriswifia mfifa no moto waho maison d'arrêt. Yapvo iho Moroni, wende uono, ya ukana eka ngo continuer harumwa e kiburi yaho, zahe ma victimes wa madeli rahamba, wao ze bêtises zaho kazitsu amuser, wala kazitsu watsesa, au contraire, ye mépris ne madharau ufanyao, ngahewezao usiu, djumwa wo widzi ikao ndo wafanyia. Yapvo, ritsoka handza riwenese ka ngasi pvanu, sha kabla yapvo, ngaridjo unika mbaba Nasimu pvahe, yarambiye mbapvi, ye fasiri ya inikao mdjo hahe, opvahanu ikao Mmadi Shaiwa, hapara ya ukana heni umtsaho ndrongoo, yadje pvanu nane hidja, kudjoremwa mapasi marango mindru, hata uwasulu itswani. Mwananyasi mbaba Nasimu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marahaba mendji. Haula mtayarifu waho wa ujibu yala masuala yahatru usiku wa leo. Ngaridjihundrao ho Gold Souk. Gold Souk ikao Mmadi Shaiwa hamba ukana heni mndru mtsaho yadje pvo Gold Souk pvanu. Ba ngena zo mwambia, nane kana hatowa zibwi ngudjo mrema mapasi marangu wo mindruni hata ho itswani. Fasiri hindri, watsauwa udje pvo Gold Souk mbaba Nasimu, udje ujibu Mmadi Shaiwa ye masuala ikao ndo yayamba usiku ila. Ewa. Ngami hama, ngami hama. Ntso, ntso, ntso. Naam. Ngami hama, ngami tabiri. Naam. Ngami hama, ngami tabiri. Mkaidindo. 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 Délégation tizo. Wangalizi watukufu. Ewa. Wangalizi watukufu. Ze délégation tizo zazidja. Ili wake sûr. Ah, mtsidjofikiri, yaani, ili wake sûr, shere. Eka zidja za mapasi ma wake yapvo. Naam, mbaba Nasimu. Wadjeli rifanya msafara mwema wa hairi. Naam. Wa amani. Naam. Toujours. Ye handani yahatru nde amani. Leli yo bo maze. Nde amani. Naam. Karidja bala shari djeli kokori mwambiani rangu ndapvo tasi. Naam. Pvanu ndapvala Mmadi Shaiwa yaka uranda ne Ne telefoni yahahe, yadotowa zibu heli yakohandza, si karidja djaritowe zibu. Karidja kaudjaridipve makaulu pvoka Mmadi Shayihwa hayamba. Shema kaulu la kaudjaridipve, zitrendwa za kistaarabu, au zitrendwa za kiankili. Ye ankili yahatru raibala udja hunu Dubai, djere fanye muhimu relewane ndasi ne mwananyasi. Ha umakini, ha usalama. Rimkaza rendez-vous hata apvaha kadjadja. Apvo iyo ya madharau. Na pvala madharau yotsofa boneza. Naam. Madharau yotsofa boneza. Halafu, ni wandru wahahe. Apvese pvanga mdjwamba zinu bêtise, baada si wa ngozi ndzidu, hama ndanyi. Sha apvese kwa mzungu, apvese mdjo mtapale he pvanga rifanyao, kisha ulio si wandru wa manda, ndanyi, apvese kama mbawi no blague. Sha Mmadi Shayihwa. Ngarihwandzao, wono hunipviya mapesa tso mashashi. Ndrongo no heli ndrongo wanga mi makini. Ntsudeya. Karitsudeya. Sha ranga ngarambao eza fanyiha. Zifanyiha nayi, urenge mapesa, riutsaha urere ya kudjadja, apvo, uwo widzi. Baada wafanya widzi uwo, rikubaliana, riutsaha djere hadisi ki masula. Naam. Kimakini, uharaya. Tsidji pvanu ngo udji, tsidji pvanu kodi ngawe pvala pvo heze nkuu. Eza ngaridjoenda pvala pvo heze nkuu, tsena raoneka, kangao yapvo ngode nkuu. Emenge, maudu kangu apvendze ngaridjo djuhana étape ya pvili. Wa Komori mreshiyao. Ngaridjo djuhana étape ya pvili, ngokao ngaridjo mwambiyani yo maudu. Izo ridjo andisa ozi fanya tindende ko mze chef, renge, ima, wone una kandza, ndjeni mwambiyani pvanka. Ngariwanao ekomba. Mmadi Shayihwa, ngarihwandzao, rihadisi, kiunanya, kimaslaha, ha umakini, kiusilamu, kiukomori, kaenze ndrongo zontsi. Basi ngarirumao usilamu owa kweli. Ngarumao usilamu wa kweli, mana usilamu wa kweli wambao nge lazimu mwanadamu akena imani nyindji. Ze ndrongo wazifanya zila hata na pvahari ndrongo pvanu, pvanga si harumwa imani. Sha wewe, wamba we fundi. No, we kuna imani hata. Wengine kandza ndjeni mwambiyeni kaya. Karidjashinda ramparisa leo. Sha tso hali yapvo. Ngudjo parisiwa. Ha ndziya za hakika mwa wendzo na djangu. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, mwananyasi Fidali, kao ngo wakili e délégation yaho mdji mtukufu wa Ipvembeni. Ikao mtsaua usiku wa leo mwakompanye mbaba Nasimu ikao nde mwananyanyi yadhulumishiha usoni mwa Mmadi Shayihwa. Mwere ya Mmadi Shayihwa message zindji, mpwa délégation ndo handu zahe, omdjini mtukufu wa Mtsamdu ya Washili. Rangu siku ila ngamdjahundra retour. Usiku wa leo utsaua pvaho, uparticiper harumwa ye hijira inu. Na ndo hudja ridje ritsahe Mmadi Shayihwa, yapvo yaripara, ya ukana heni umtsaho ndrongo, nadje ho Gold Souk. Nane hidja hatowa zibwi, ngudjo remwa mapasi marangu, elefu hata waswilishe itswa. Usiku wa leo utsaua udje, e mwananyasi Fidali, hudja kimndru hindri pvanu, eze ndrongo wadjwambia Mmadi Shayihwa, yaelewe, ya ukanani, ze bêtises yambao izo kazitsu, wandru kwatsutseha, sha wandru wawaswili daraja ya ukanani, ye dhulma yaifanya, nge bidi yo yairépare waye mihono yahe, mwananyasi Fidali ngarushile ukozi. Mbando, Monsieur Lasalasa. Naam. Sike uhamba pvanu rika udja harumwa hijira. Naam. Urudi huzitekeleza yapvo, hamba ukaya riroha he délégation ya Ipvembeni. Naam. Hakika apvo kudja diwaza. Rifanya message nyindji. Hasibabu ndeze habari za pvalahe watru, mwananyasi. Naam. Bana simu. O wakati udja, o répondre. Est-ce que pvanu ngamfikiri ukaya hama ndeheli mwambao? Naam. Pvanu Mmadi Shayihwa jusqu'à maintenant, katsurenga ze ndrongoo zinu au sérieux. Na pvo trop c'est trop. E mahaba yatru ndasi na heri yafanya. Wakati ra mwehantsiza message, rarudi rendo handru zahe. Rarudi tsena ramfanyia message ramwamba ka ngaridjo hunu. Radja pvanu ndo mahala ikao rikazana rendez-vous randzi juzi. Rimwambia uka 21 heures ngaridjo dja pvanu rifanye mahadisi. Si bahi Comores Actualité waonesa ukaya ribaliya mhono wa amani. Hodja pvanu, uwo ndo rabali. Halafu, ye katsuzi tenir compte hata. Naam. Halafu, apvo ngamfikiri ukaya apvaha, ribakisha na ndrongo ndzima. Ndo ukaya nyi wa Komori maudu mtsidjo rilaumu. Pvamadi Shayihwa karitsumparisa, rafanya mahadisi, hatru ndasi naye, katsutsaha yatso répondre hata mba ndrongo itsoka yontsi, apvapvaha ibakisha rendo sirikalini. Apvapvaha ibakisha rendo sirikalini, sha ndo utriya ushahidi osoni mwa Komori, riwambiye ukaya uko mwa ustahamili, ristahamili, apvapvaha, ula ustaarabu wahatru, ubakisha ukaya rende harumwa ye sirikali, wao ndo wadjo udjuwa ndrongo yo, sha maudu eka zidja, wa Komori watsirilaumu. Ba Mkomori ye handzo ona, ye adipva, she yaremwa ye kaoni. Hakika, 16 470 euros, hautsi mapesa mashashi. Yahe mwananyasi mbaba Nasimu. 200 000 euros. Harumwa wa Komori piya wandru 40, hautsi mapesa mashashi. Iye apvo nyinyi, mafani wa Mmadi Shayihwa. Kamtsuona edhuluma iyo. Sha ngamtsingo uona mwerideya ukaya ridjuha bure, ngaridjo udja bure. Sha usoni mwa Mungu, ntsuamini ukaya izo mwambao, izo ndizo Mwenyezi Mungu adjo fanya. Mwenyezi Mungu ngudjo ridipva, ohandza hahe, sike sisi karidjabaliya mo muhi, sha sisi ngarandzo ritowe mndru harumwa ndziya mbi, ngarandzo ritowe mndru maudu ye hifa, yadjana mziwa, ha ndrongo ha itrendwa yafanya usoni mwahe na Mwenyezi Mungu, she shahe na mwanadamu, isho Mwenyezi Mungu hamba kana udjo shinjiya. Inge yapvo sisi, si nde randzao Mmadi Shayihwa. Parce que si ngaririyao, imaudu. Imwananyasi woye kahafu. Ingudjihisi mndru hindri, mndru yapvaya nguo ya kifundi. Riamini uka wadzadze hatru no wananyasi waka humnika ze mali izo, izo waka humnika ha niaba yokaya woyi mndru fundi, yapvaya nguo ya dini, ndisha kotsongeza watrompe he namna hii. Wafanya hena zofanya, watsaha mahadisi. Sisi, ritsaha mahadisi hatru ndasi naye kazitsumkinishiha, ala kulli hali. Yapvo, odjumwa pvanu hakika, karina udjuwa henda, uko mo ustahamili, ristahamili, apvapvaha ribakisha, rende ho sirikalini, ho sirikalini, ribaliya ze preuve bo wa Komori, ngamdjo ziona usiku wa maudu, ngaridjo endo polisi, rende raporte plainte, eza bakisha apvo, apvo zibakisha ne sirikali ya hunu. Inge yapvo sisi ngaritsingo udja rimwambiyeni, iyo nde makswada ikao ndo rayabaliya, wa imma hama nde heli mwahamba, mimi tsikodja nirépondre. Ima hadisi rayafanya. Marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Yapvo nariko wananyasi mbali. Marahaba mendji. Talazuzu ba hena mndru ngena hamu yandza ya. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, hama nde heli monao. Ngaridjihundrao pvala pvahanu, kao Mmadi Shayihwa, akautembeya. Akautembeya, no twazibwi, no henda no nesa ukana pvala ngena wandru, nge populaire, wandru ngwamsalueo, hata wa Komori wapvirao, ngwamdjusizao mhono, hama waono raisi wahe daula. Kurimwambie Mmadi Shayihwa ya ukana pvala hwamba ukana, eni kutsaho ndrongo yadje pvanu. Nane djo hudja haba lazibwi ngodjo mrégler tsena. Kurika hudja, rihonese ya ukana sisi ngariutsahao ze 200 000 euros zaho wadzadze hatru wazidhulumu bo Mmadi Shayihwa. Yapvo si ngarihutsahao mba hindru déjà. Ze mali zaho wadzadze. Mwananyasi mbaba Nasimu Tsoyi. Rien que lui-même, nguhutsaho 16 470 euros, mapesa ya shi Europa, yahwereyayo hunu Dubai. Warumia wanasho hatru waka hunu Dubai. Yapvo wakahandza utsihe ntsi trace. Wawarumie madzina yahao. Wadorenge madzina yahao, wewe nika mbaba Nasimu. Ye hutiniya, yete mapesa ya wenda we pvira dingoni wenda wayarenga. Udjirende ka we malin, sha leo uparisiwa no malin waho. Donc mbaba Nasimu waye tsoyi, kadjaruma mndru yeye. Sha yeye hadja pvanu ili yadunge délégation. Yadje yaonese ukana yeye personnellement nguhutsaho ze 16 470 euros zahe. Yapvo eka ngawe ne mapesa bala udje. Eka ngodjo mreme pasima, ba hamba umnike mapesa yahe, bali ya udje umreme. Sha ye pvahe ngoneso ila détermination yahe, harumwa ye haki yahe. Ikao yao mapesa yaro harumwa ze ntsapvamwili zahe, warenga wamba ngombe wedji watsumbeha. Ze alama tsa zinu ngazikomelehao. Yapvo sisi ridja. Ne hedji yahahe. Voilà. Ntswitsaha. Ewa. Ye hedji yahaho ka ngodjo kubala wandru unitowe ndami ne famiyi yahangu. Naam. Karino paro itsaha ye hedji yahaho. Karino paro itsaha edi yahaho. Ba hedji yo balwa ni mndru wa mumwema. Sha ho mndru wamba ngondo ya hedji ya balwa ni bwidzi. Non, non, non. Apvo mndru katswende nende ya. Apvo ka mndru katswenda nda hedji koda fanye zindru djina. Epvenge, bali yao wandru wadjina ka ngwadjuki. Wahunika uaminifu. Na wandru wadjina wao riwadjuwa mtsikiri mhadalo babu kamtsena maundre fadhila. Hakika. Epvenge umnyanya utowao harumwa ka ari emtsa mwezi ya hetu muhata leseti yanu kwadjunda ze, nitowe swafi ntswitsa, ntsutsaha edi yahaho, ntsutsa hedji yahaho, ntsino paro udunga, amwandze mapesa hangu, mumadisha yo. Amwandze mapesa hangu, ha umakinifu. Hau ngamwandze mapesa hangu, ha nvu za sirikali. Ha nvu. Ha nvu za sirikali. Voilà. Marahaba. Ndjezo na pvapvo tasuka. Pvanu dossier inu ketsuenda dans le vent. Amon. Amanda ila yugo fikiri ka wandru ngwaifanyao. Non, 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 non. Marahaba mendji. Pvanu ani risa riutundu pia, riutwalia pia. Ngeri kaudja Dubai. Wakati ramba ngarandzo ridje, wandru wadamba, "Ye raha, ye raha." Hakika. Bala tsiko momo Komori. Hakika. Hata udoshi wakanga lindwa. Hakika. Baila, c'est pas pour rien du tout. Epvenge ino kanza nendjeze mbapvi yapvo ka. Ehedji yaho. Amba wandru wadjina, sha mimi ne mdrumshe hangu ne rituru kuswafi. Rituru kuswafi. Ba utsi mwanadamu oshinda urifanyile ndrongo, wala karina paro tsaha, hata kudmeha. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité. Ngamwishiyao ye témoignage ya mbaba Nasimu. Nyi wandru ikao nyi handza mdruishe ma victimes. Parce que wala nyi wandru, epvanu wadhulumu ndrongo ndahu. Epvanu wadhulumu ndrongo ambao. Eka ridjo andza ridjo watriya pvanu un par un, mdjo elewa ye colère walo nayo. Wishiyo, baba Nasimu izo hamba, hamba ukana hedji mdru baliwa ni mdru mwaminifu. Sha mdru kabalwa ni mdru mwidzi. Yeye, eka ngapvo wandru ikao ngwalindao mars, wadje wadungwa ze ndrabo, yeye katsi yapvo. Ye hedji yaho, katsutsaha umbali yendo hedji baada usao mwadaya, ngutsaho sha nde ze mali zahe. Reka ze mali zahe ngwendo ahohe. Reka ngwendo afanye mashuhuli. Reka ngwendo hedji. Yo tsi affaire yaho bo mali sha ehwa. Yawo nde mali yahe. Kutsi wa umdicter. Mbaba Nasimu etsi motro mtiti yadjo kana ngwendo mdicter ukana ntsuhunika ba ngwandzo wendo afanye mashuhuli. Au ngwandzo wendo wahe nyumba. Au, na yapvo hasafanya, we grand notable, mbaba Nasimu. Yapvo hwelewa kana randzi ulo grand notable. Yapvo isha nda shambakishiya. Ya lo grand notable wa Facebook. Naam. Mi grand notable wahe Komori kamili. We grand notable wahe Komori. Sha we tsi grand notable wa Facebook. Tsi ba hetsi wa nyumeni. Mashallah. Mi ancien grand notable. Ancien. Allah mwoni zabe mi ancien grand notable. Mashallah. Yani ya hangu tsifanya ngasina maha 10 kwenda. Mashallah. Manisha yo. Donc, leo tsi ndo djoko djodjo nzima. Ndjeuzile, marahaba mendji. Weshiyo, bo madisha ehwa. Weshiyo, eka utsoka handza ribaliyo wadzadze hatru mengo mine, wadje wahime pvanu ni mndru adofanye témoignage, djo karirenge voli ya kamili riwabala hudja. Sha pvo welewa, ila détermination ilo na mbaba Nasimu, yo le détermination ilo na wadzadze hatru wala wontsi piya. C'est juste que yo amadeli rahwambiya, kwatsina wakati wa hudja wadoshindana nawe, baanda wasa waharambu waka we mndru wa pewu. Sha ritsaha warikendao. Ze nyoshi zaho zidorirema. Sha ila détermination ilo na wadzadze hatru, hasibabu nde ze haki zahao, yo kedja bouger hata. Tso nde shatsongeza si wasaya, irimotiveo, rionesa ukana ni Mmadi Shayihwa karina udjuwa uhulashe, harumwa hadisi inu. Donc, rika ufikiri ya ukana baanda hwamba ukana mapesa ngayo harumwa ze konti, ngolindo dje walipviye. Baanda mbaba Nassim hamba ukana ikatsuhandza. No wasaya wadzadze hatru 40. Rika ufikiri ya ukana ngodjoka mwanamme, ngodjoka mndru mme, ubale ze mali za wandru udje uzitowe bo Mmadi Shayihwa. Sha relewa ya ukana pvanu kutsina ndrongo. Kutsina ndrongo bo Mmadi Shayihwa, inde mana wa continuer harumwa widzi ne dhulma ya ze swadaka. Sha ngari aminio ya ukana mali yanu ngawe na mahala wayayeha. Wa réserve retraite yaho, wa réserve vie yaho, ndawe na wana haho, no wandugu zaho. Yo nde mana ri aminio ukana 200 000 euros minimum, izo kudja zila djau danku. Sha ngawe na mahala wazipveha. Yapvo karadhi bo mkana baraka Mmadi Shayihwa, uredjeze ze mali za wandru. Rihwambiye ya ukana ni e main tendue hatru rifanya. Na ndo ukana ni ridje rilindiye une journée wa kamili. Na utumaini ya ukana ngodjo hudja dje ridjiye mahadisini, urambiye namna udjoka utowa ze mali za wandru. Sha djumwa kibri Komori kapvatsi mndru ya hupvayo. Djumwa kibri Komori karidja iwona sisi. Yapvo ritsauwa. Oh, na yasi mumini. Bon, ngasina appel ya muhimu. On attend. Watukufu, waheku. Naronane na inshallah. Marahaba mendji, mafalahi tsanu wadja, ili wari sécuriser, uka ngaremwa mapasima. Namrado kana mafalahi wema. Mafalahi wa ishaka karidjao warenge billet surprise. Naam. Yapvo wangalizi watukufu wa Comores Actualité, hama leli ramwambiyani. Mmadi Shayihwa, rihwambiya ya ukana ni rifanya journée, ili ridje riwone mbapvi ila hawa, ne namna omhono wa amani rahubaliya, ukana amani rakahamba ndo ukana uredjeze ze mali za wandru. Sha uharaya, udjibu ila amani. Mwananyasi Elasi, yapvo ngaridjo unika, urambiye mbapvi. Ukana wende mndru raha watsorongowa rangu e délégation idja pvanu. Mwananyasi Elasi, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, ngaridjihundrao pvala Gold Souk. Pvala Gold Souk ikao Mmadi Shayihwa harambiya ya ukana heni umtsaho ndrongo yadje pvanu. Mara nini filme le pano tsena, wandru walirambuwe ndrondrondro. Ngamwonao wangalizi watukufu wa Comores Actualité. Lini dalila Mmadi Shayihwa nda lifilme. Amba ngami Gold Souk, ne ruha pvanu mna le nkuhu. Pvanda pvo pvapvo swafi ndele pano ya nda lifilme. Yaka uronesa kange pvanu. Rimwambiya ukana ena ronane yapvo. Eka kweli, we mwamba kweli. Pvanda pvala amba nge pvanu, udhahabuni Gold Souk, wangazidja wakodo pvira, karibu na Sabka, na hula he nkuhu, na hula kauhiba ze nguo, yo karidjo pvira ndera moneseni pvala kauhiba eze nguo. Wesheleyao two stars, two stars. Donc, mwananyasi Elasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wow. Shizo Comores Actualité, mdunga na mdjuko ridunga. Marahaba hindri, fasiri hindri urinikao ula mdjo hatru pvanu, haukana Mmadi Shayihwa amba ukana eni mndru mtsaho ndrongo yadje pvanu, nane udjo djana zibwi narudi yadjitayarishe ba kudjo djana mapasima. Ewa. Sasi ridja ngasina kadiri ya lera rilo pvanu, tsi Mmadi Shayihwa, tsi ndo wapara wamba ngwadjo hudja, kapvatsi ya hadja, yapvo ngo ini kufasiri hindri mwananyasi Elasi. Ifasiri nikao ngamdjoka Mmadi Shayihwa, hundo mrani hahe. Naam. Ndo mahala kutsavushia, hundo dziwani hahe, mana iwambiyo kaeni mtsaho. Hundi hari ngo tsuza, mana ridjuwa ndrongo zindji pvo rahadja. Pvo raroha karidja roha bure bo Wakomori. Ewa. Izo rimwambia oni. Mana pvo radja Dubai, ridja ridjo mnyeshi wa Mmadi Shayihwa. Ewa. Ne matsuzo kuyafanya Dubai. Ewa. Heze mali zaho wadzadze, zaho hedji no umra, mali za kurumisha bo Wakomori. Shiso sirisho ya shuto odja hunu bo Wakomori. Ridja ronese Mmadi Shayihwa kaya, le monde est petit. Mmadi Shayihwa nge harumwa ze vitre zahe zila, ngwambo ine ndrongo yandzo yambe. Ngo pvalange couvert harumwa ze vitre zahe zila. Naam. Rikamwambia nuka e monde, le monde est petit. Hunu Dubai na Paris, ngasi Dubai pvanu ngasi bo Wakomori. Hundi ho Mmadi Shayihwa harambio kaya, eni uko mtsaha nadje. Ngasi tayari djeri ona na Mmadi Shayihwa. Djero ne taratibu djo koshidari hundre ze mali za hwadzi za hatru, za hedji no umra, ili zitolwe safari ya leo. Naam. Min huri bakisha, ura hadja 21 heures, kadja tupate 21 heures, bo wa Komori. Naam. Ili hindri, hafanya mna retard mtiti no, kama Madisha Ihungu djo djibu, wa mpara mpara. Naam. Min hu Madisha Ihungu, redjei harumwa ze akiburi zahe. Naam. Ne zo nde za mnasa hata djehundra leo bo wa Komori. Mwabonga mrila muo kasi wa peu, au contraire. Ngadjoro mbenu kasi nditsaho Madisha Ihungu heri. Naam. Na Madisha Ihungu kakadja dja leo, abo isho sharia yisa sho sirikalini, izo nazo rimwambieni bo wa Komori. Naam. Mana karina roha hunu, tsi mpaka porte plainte, ya oneso ka hundi ho ya nshiyo, hundi ho ze mali za kahudja, ze mali za mbaba wa simu, mali za fanya za MoneyGram, ne ze ria, wakorenga umnika. Naam. Abo minhum, oliho ridja Dubai, mwana Malasalasa, ili resheleze wa Komori. Ke makati ya mwando yahe mission yatru inu, rihantsi Madisha Ihungu avocat nde no wandru zahe. Naam. Saba Madisha Ihungu wandru waka wararu wakati iyo, wa Komori. Naam. Madisha Ihungu hafanya kibri na madharau haheya, haride, haritraite nduso hindru. Ne kama ndo angalia bo wa Komori. Naam. Sirire mtsasha oheri. Eka nyi ngamono ka pvanu Madisha Ihungu. Zinu roho mbovu. E Madisha Ihungu hafanya namna, hafanya roho hindri na mwadza ze wanu. Hafanya roho ndjema. Hafanya roho ndjema, horenga ze mali za hodze wanu. Yo nde suala la kadharbe ndjezo wa Komori. Na ngaridjoka wa Komori wa mani yao leo watirao ze commentaire. Naam. Ngaridjoka wandru wa postule harumwa ze pyramide, wakola wanikwa ze telefoni, wanikwa ze cadeau, watsunikiwazo. Aba handu wadjuha wandzo wadhulumisho kakwana ko nikwa zila cadeau. Pvorono cadeau wakandzo nikwa wi déclaré o, kwa djabu watu wazi mali zahao, wale hedji na umra. Naam. Yabo nde mana raka honeso kaya. Rundru appel, harumwa wandru warambiwa ka wandru wa Madisha Ihungu, wariyo kaza rendez-vous, wambe wadje pvanu. Ridja riwalindi no kwadjadja. Naam. Yura kandza rambe ruse mwananyasi woshe simu. Kadja rivumbuli simu. Rimuso mdjini, kadja rivumbula mdjini. Na silo zo kangurumwa numéro téléphone. E numéro téléphone kadjo shinda afanye masque Dubai. Haina mdru akurenga carte ya simu Dubai, ya telefoni, she simu sha mndru sho heya, wa Komori. Yabo ngamdjo mwambieni ukaya. Naam. E mwananyasi wo ngudjo amba ngudjidziho bure. Sha si karidja ndo tsana détail, détail namna iyo. Nge wandru wako libo radja Dubai, homraniha wadjoka wadja. Naam. Sha hoka harumwa ze nyido, wafanye ze commentaire, za udeya, na ushangazi tsi ndo rilio. Naam. Si ridja harumwa amani, umuhimu nde ze mali za howadzadze, mana wambe uka ngasi déterminé harumwa histoire inu, be isho Shini, ngaridjo henda ka Madisha Ihungu nge Shini, no bora ze mali za howadzadze wanu ziredjei. Naam. Yabo wananyasi wari ono karidja Dubai. Karidja roha bure bo wa Komori, zezo rimwambiao. Mana roha risomo ndrongo zindji za Madisha Ihungu ratsuko zidjuwa, rienshi zindji Madisha Ihungu ratsuko zidjuwa, yo nde mana rambo ka karidja roha bure, na si ngarambe ka karina uredjei bure, lazima runde marunda ya ze mali za howadzadze watru wanu, waka wadhulumishiha, ne ze mali za mbaba na simu. Mana pvanu hodja pvanu Dubai, rilaha Madisha Ihungu karidjo kudja Dubai, bo wa Komori. Naam. Aho ila Madisha Ihungu, uradja tsiba hotani hahe. Mana pvanu ni mlunge na litala hahe. Naam. Hamba guli dusu prondi ho mahala ko henda tsuza. Ewa. Mana he kangudjwa tsuze, ulali wa kuvirilia, haonesi wa Komori. Neka Madisha Ihungu pvire ze ndzia zila, yo pvire kazi magazi sa zibaya. Ili hindri, atsishona mndru djondja hamrongoza, awadjo mbele lobu zile ze mali ya bura Dubai. Yo nde mana ko bo wa Komori. Ngarimweshelezani hadjiku. Wambe nukaya, nyi ngamono ka unu mzaha no tsi mzaha. Ze ndrongo zindri zirenge he mihono mili, ngasi ma déterminé harumwa ye hadisi inu, si rilaha urudi. Mana mpaka ze mali zindzi rohe, eka ngapvo wandru wadjirenge zo ka ngwadjo ko wana, tsi karitsa wana, o muhimu ka Mngu djo kudja wana nikodze mapesa, nge ka ngaridjo ko pvwa nkode zatru tsina, awo ridje ripoze nkode mwana Malasalasa. Naam. Yo nde mana ko wa Komori, nganyi restez connectés, na umwambia nukaya ngasi Dubai, e rendez-vous yatru na Madisha Ihungu kadja respecté, apvo ngaridjo honeseza dunga yapvo, mana kasi karidjo djerdo hunu, djerdo fanya cinéma, na mascarade, sha ridja hunu ha principe, ya urosha ze mali za mbaba na simu, ne ma victimes wadhulumiwa, ze mali zao ziredjei. Apvo hata mpaka ndapvo, ngaridjo fanya ze commentaire ho redo iho, mara mbe karika na appel ngamdjo risamihi, rika obligé couper direct, rimette en pause, holiho nde appel ya kahili ila ya muhimu, hapvo karima beni karihunu, ridja sababu hazi, zahe ze mali za mbaba na simu, ne ma victimes wasaya, apvo lazima ke safara leo, zundishwa dalao, ze mali ziziredjei, au pvo ndihe namna ko ngaridjo shinda rihundre, taratibu ya mkontsi. Madisha Ihungu katsu kubali mahadisi. Na si ngaridjo henda hata wakati ngaridjo para sala mahadisi. Mana kasa zindja shirikalini, ngudjo paro ne sirikali wa mwishililiye, pvatsu rambe za hundra, wadzadze watru wa Komori, ka e diaspora, idhulumishi yange dhulumishao. Yo nde mana ko bo wa Komori, lazima rido mwambiani, ze ndrongo zipvirao, intsini yambi, au contraire, kama ndo andza mwenda harumwa e bila hatru pia na Madisha Ihungu, si wandru randza Madisha Ihungu. Mana Madisha Ihungu, ndisa darasa zahe zinu, rika uzi partager. Nda tarinika cadeau, mana rinika cadeau, ndapvo yakari mérité cadeau. Yo nde mana ko leo ridjari mndru ngena mwendo mwi, lazima rimshandjo mwendo unu, nde namna kamwe ngandzo mndru. Apvo hata mpaka ndapvo shizo ye Comores Actualité, na mreste branché, bari mwambe nukaya ngasi Dubai. Lazima, eka mwana mana sala sangena, au kamla singena, barongo ya onjeza, sha ndo mwambia nukaya, combat continue. Mana rimwambia nuka, mkaidi ndo wa Komori. Mkaidi ndo. Wa Komori ngari musaoni. Mkaidi ndo, Comores Actualité, au madisha yo, au na nyimra gali ya wa Komori. Apvo hata mpaka ndapvo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Yapvo hama nde namna mwalimu Lasalasa wazonesa. Usiku wa leo yapvo karina ukawale, uka wa Komori waelewe, e mada, kisha tsonga, radjaba. Oliho, madisha yewa, a torea, sha lazima, ridje ronese ukaya, pvo madisha yewa, pvanu ngodjo djuwa amba izo wandzao, sha harumwa ulemengu unu, ngapvo wanadamu walo na ankili, ngapvo wanadamu wafikiriyo, ngapvo wanadamu ikao ngwahoze wao, eze ndrongoo ikao huzidjirisa, na minhu owadzadze hatru wakandza wende hedji na umra. Mwambieni kari kaucha Dubai, Komori hafazi mbili, amani zene mnayo hamba, ridje ritsahe madisha yewa, kakubali mahadisi, ili yaone namna djoka ushinda yalipve emali ya wandru. Eka kadja waswili yapvo, yapvo ngamdjuwao ukana wandru ndo shariani. Bo shariani rimoneseni ka ngasina document tsa zinu. Ikao harumwa ze document zinu, ngapvo tableau tsa linu pvanu, kaitsi obligé de détailler. Mbe mjarada madisha yewa ikao haudjirisa owa Komori. Wandru ikao owendji wafanye ze live zahao, watemwanye pvanu. Ibalia à peu près 200 000 euros, mjarada unu. Sha minhu, ngapvo numéro za compte bancaire mbili, zilo différent. Ikao madisha yewa hatrinwa mapesa harumwa ze compte mbili izo. Izo nde ze numéro de compte zibalao le dzina la madisha yewa. Wandru wafikiri ka pvanu inu rikao inventé. Waelewe ka ilo nde le dzina ikao ngalizibitishihao mwanama Lasalasa ya uka ze compte zahe ngizo hunu Dubai. Ribale ze document zaho wandru ikao wakao recevoir minhu e mapesa ya Papa Nassim, nana ma victime wasaya ikao e mijarada iyo ikao ukomesheha hunu Dubai. Pvo nge yapvo ndo karidjuzo wa Komori, uka ifazi ya mwando ndo karidje, ridje ronese pvala hamba kangudjo hudja, yapvo ndrongoo ratsuya na nda pvala hamba ngondo ale nkuhu. Tembeya, wangarenda. Ewa, ewa, nda wau. Nda hata pvala wahe nkuru, rangalie ka pvala hashindi kweli. Kange ya mngulu nkuru, rimwangariye. Wenge ridjuze ukaya, yapvo apvasa umjarada unu, zinde zalama zikomeshehao, ukaya she itrendwa ngapvo itrendwa ikao hashifanya hunu Dubai. Na minhu mali ikao yandjia harumwa e compte yahe. Yapvo ila arnaque, ya uka ngu arnaque tsi Farantsa, sha Dubai, unu mana yakalo na makazi, ngapvo ze document pvanu wa Komori, pvo nge wadjo kamba sina roho mbi, na waredjei wangalie madisha yewa djumwa, e roho ndjema yaifanya, wafikirie basi mbaba na si Simurad. Voilà. Eni djo kamba sina roho mbi, nangalie mbaba na Simurad. Ehe. Nge ya be sina roho mbi. Hakika. Au ya djimeto ka, de mwana maha. De voilà. Ono. Eka mi nde mwana mmaha. Voilà, eka, awe ka nde mwana mmaha, voilà. Nde wafanya. Eka we mbaba Nasimu nde mwana mmaha. Awe nde mndru mmaha. Yarengwa ze ndrongo zinu, ezo wadjo djibu hindri. Yarengwa 16 000 euros ni mwanadamu mdzima. Yafanya ukibri rero wandru zahe. Watsotsaha watowe ze mali za wandru. Emdjo djibu dje. Mndru nado djimeta la place yaho wandru randzi, nge mndru yarongowa. Haukana ni mtswa minisi wa Komori. Mndru adjo djarengwa 16 000 euros djau. Kadjo ziba nafasi. Madizo kamwe kadja pvwa shono nde randzi. Yatsindza mndru. Yatsindza mndru nge dja dwamba na yadja uyatsidjeza asa towa roho. Sha ngarimonao, e namna wananyasi wanu, wastahamilio, wasubirio, waraofia, na uomba Mwenyezi Mungu, yawadjibu le heri, sha hama ndeli zahambwa, apvo namna idjibwe, mwanadamu hama madisha yeho. Ikao ngurendo na ikatsutsaha kopere, wonge bidiyo, wandru, wambouscule. Nimwambie nyi ukana madeli zambishiha, si wasa rimnike chance. Nde mana radja rafanya journée, rimlindie. Na upvesha marahaba. Wala wananyasi ikao wa hunu Dubai. Ikao owendji wahao. Rawa croiser durant toute la journée. Washukuriao ze hazi Comores Actualité wazifanya. Haukana ngwawambao ukana ni grâce yahanyu, ndo wandru walo hunu waelewa, ya ukana kweli madisha ya wala bwiti. Grâce yahanyu, ndo ndo mwatowa wanashe hatru harumwa mgala wa dhuluma, wakaya madishe waka watia watsina ukana waka udjirande compte. Apvasa, izo ndrabo kamparisa mkomori pvanu, atsotsengelea madishe wara. We mwana ngwatawao. We mwana ngwatawao, kodjo hamba ukana mkomori, hau mwanamshe akubali yatilwa harumwa piège. Izo zidja, heze hazi Comores Actualité wazifanya. Ngapvo, ngarishukuriao pvatru, wandru ikao ndo wa témoigner. E témoignage fort ikao warinikayo, ya uonesa ukana, wakubaliyo ze hazi zafanyishiha, wakubaliyo ukana riwatowa harumwa ajali, na nde ajali ya madisha ihwa yakauwatia hunu, apvaha wontsi pia wamrambua, ya ukana ula tsi mwanadamu, omndru dungana nde naye, ha ukana, wedungana ndawe naye, owindji, madjitso, hawo windji, ngurendo ho bwidzi, hama ndaye, ha ukana ngutiyo, harumwa emingala, yaho widzi ya ufanyao. Mwana Malasalasa, miongoni mwa ze témoignage ikao mimi zimarque rohoni. Naam. Nda inamna ikao wakomori waka hunu, wakauona madisha yo. Wanelewa? Naam. Kaya wakomori ngapvo wahisa uka wakamwona hama ula mtrume yasa Dubai. Yapvo eni yamwona. Allah, Allah, kwezi, kwezi. Nana zinu mwaka udja mribwe matso mronese kaya, ola miongoni mwa dhulumufu wako. Wange mimi ndisi, haukaya, la hakika. Pvanu ze image zinu ngazi tromper wanu. Yo nde mana ikao ngaridjo stahamili. Nena ndrongo ikao ngazidjo umbwa ziri hundre. Tsi nde namna yo mwana Malasalasa. Hauka ngari aminiyo izo ritsahao. Ngari aminiyo izo rifanyao. Ngari aminiyo ka eko wakati watru. Ni aminiyo ka tsi mtushiliya ye mwana mapapa na simu. Namdjene ndena mwoneseni pvala ka uhibaze nguo zaho wana, namdje. Ewa, Sam, kam, balambe shigere zendi. Two stars. Two stars. Amba ngamwonao nda pvanu. Two stars, do you have something to me to pay? Rika harimwa i rendez-vous ya leo. Ewa. Ono, wandru watsi idjo. Directeur aritsende leo. Ono leo, wala polisi madisha wadju kamtsatsa wala. Police. Le gari, ngamwonao le gari ilo, le gari lahe police. Ah, le gari la police. Oh. Wenge wa Komori. Amsozo le gari la police hunu Dubai. Non, non, non. Pvanu karitsufanya stizai. Pvanu nga sérieux, ukaroha. Madeli raonesa, ukana pvanu. Otsoka ngasi pvanu. Ndo karonese uka ngaritia furaha. Ono, ngaritia furaha. Miongoni mwa ze furaha. Mwana Malasalasa bese ngono pvanu ngoyandza wendjeze pvapvi u. Pvanu ngotsaha nde ula dukani hau. E polisi tsayi lwashe. Ewa, yapvo isa mwando. Yala, wala, fikiri kwa rino, ro shebala. Bon, mimi ngamwamini mwana ma Elas. Naam. Ya ukaya pvanu, otsoka rihundre mndru dja Papa Nassim. Naam. Yahundrwa ne msiba yinu. Yaone mwananya. Wadjitolea sababu ndaye, ngamdjoka rimtra nusu ya furaha harumwa eroho yahe. Rimtra nusu ya furaha ukaya eza mhundra katsi waeshe. Yapvo we Papa Nassim mdzima, kodjo hamba wandru watimi 40, wasante uka ngariremao mbuda. Wasante uka ngarikazwao zifuko. Pvanu eka wonge na mbiyo yatsaha yambe kana, namdje mwaone le duka. Mi ngamdjene namwoneseni. Umbaba hanu, hata mese ibidi natsahe ntakila. Ila yapvaya ntia gali, nonese hele mze yaka ukriyo ndziani hunu. Yapvo mngele nonese scénario uka hata ze sura wizo zikauha. Yahe hashu, hashu, hashu. Wange wangalizi watukufu wa Comores Actualité, usiku wa leo hama nde namna mwahamba, riparwa ni mwananyasi. Mwananyasi uwo rika ufikiri kabala, uwo harumwa ni manisha ya kweli, yadja rambiye izo wandzao, sha hata pvasa karidja waona, ahibu kama hibu shetwani hama nde, ndo wandru wahahe. Wangere onese wandru kana, karidja dja pvanu rifedhehi, sha usiku wa maudu kamwe wapvendze, ngamdjo udunga za nyumeni, inshallah taala, amina. Rombe Mwenyezi Mungu ka karidja roha bure, karina uredjei bure, handza ya Rabbil Alamina. Wonge yapvo mimi, ngaridjo mwambiani marahaba mendji, inshallah taala, amina. Udjo djaliya, eka Papa Nassim bama mwono, kawe namna kalima utsungo upviri onko mioni. Ewa, marahaba. Baba Nassim nguyeho, minhu zinu ngazamba, ndo kaya, katsutsaha e hedji ya mali shayehwa. E hadji yandze we, katsuitsaha. Ngwandzo ze mali zahe ziredjei. Kangena wandru wadjoka wa promettre. Magadjala na ndrabo zindji adjoka andza wambiye. O début yahe Ramadhwani, mbaba Nassim ngudji déterminer pvanu katsuhandza ye hedji ya mali shayehwa, mana ngwandzo ze mali zahe, yeli yafanye msafara mradjini wa Komori. Yapvo ndo mwambiya nuka mbaba Nassim nge déterminé, harimwa e côté iyo, Ba hahe ya pvanu hafanya mascarade, pvala udo fikiri ze ntsihu kazina kahudja, ntsi lazo kamalisha yaho harenge mihula mindji, hafikiri ze ntsihu kazina hudja no wakati, katsina wakati udzima, raera nduzahe, wastehi miadi, Surusu Ismaila PDG. Wandru wakautowa ze numéro, sura miyaune so kapvo ndi ha solution makati yala bo Wakomori. Lazima rudo ridjimba bidingoni, rudo mweshelezani, ukaya Wakomori na mweshelee, kawadja watowa numéro pvanu ili hindri, ile ya uganya wakati Wakomori. Marisha yaho hadja dunguze namna dingo hamba Wakomori, hadja harenge wakati pvashe mbaba Nassim nge déterminé, katsuhandza emipaka ya kaza ze ndrabo zaho Wakomori, ya wambiyo kaya, ola mndru yako ripara samahani, ngari tsoyi haripara Wakomori abo, ngari.